Cobaan. Ya, kurang lebih kena mah 10. Bah, kasek ke dia meh. Ha? Nanti bisa bisa udangnya, bukan nyamai. Baca bismillah dulu. Entah ya. Kenyap meh. Aku nulung dai. Tanggung dai. Kena penanggung ya. Oh, waduh, besarnya, aduh. Wah, share. Kuatnya baru ya. Oh, lebih 10 kilo au, sawit. Oh, kasih udah. Engku tadi belat kaja, engku tadi. Tekan mana mira. Okey.